Jana, sellel aastal läheme mootorrattaga Lätti. Või Euroopasse. Me elame Euroopas. Või läheme hoopis Türki või Tenerifele. Seal saab päevitada. Super, mõnus. Või läheme Ameerikasse, Miamisse. Vaat seal on kuulsad inimesed, ilusad autod, kõrged majad. Ei kaute. Sulla kaute. Meie puhkame alati Eestis. Tule ja avasta puhkusevõimalused maal. Maaturismi ettevõtted kutsuvad külla 1. mail. Puhka Eesti!